hari elok kutiko baiak, mengantarkan putra tercinta kami, anak kamanakan kami, Daniel Alves. Alhamdulillah telah menyelesaikan anjuran Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yaitu telah berkhitan. Dengan berkhitan adalah anak-anak menuju masa transisi dari anak-anak menjadi remaja. Tumbuahlah galak sadang baiak, dapek kutiko sadang elok, sudah minum jo makan. Buek ikara ujuang lidah, buek kakarang kato hati. Baban bakabek nak bajujuang, kato mupakaik nan bao, sangajo manyabuik anak kamanakan siko, iyo si Alves namonyo. Muluik Datuak ambo anduak sapatah kato, antaro duduak baiyo tagak bamolah. Kok senteng alah babilai, kurang alah batukuak dek dunsanak. Kalaluannyo senteng babilai kurang batukuak, ayo samo-samo dibalalu sajo tu ah, pasang baju. Lah lamo kami di babansi, rabab tasansa di pambatang. Lah putiah mato kami dek mananti, baru ka nampak rombongan datang. Salamat kapado kamanakan ambo Alves atas dikhitannyo pado hari kini. Samoga Abang Alves baik, sehat-sehat selalu, bahagia. Mudah-mudahan menjadi anak yang soleh, berbakti kepada orang tua. Tercapai semua cita-citanya dan keinginannya. Suksesnya dalam kehidupan. Selamat khitan, Alves. Sebagaimana tradisi di Ranah Minang, dalam menyambut tamu kehormatan di siang hari ini, kami sambut dengan tari Galombang Pasambahan.